Matur-matur nyai jak makejang. Sisian Kuper Sangga Bukit. Dewa Nara Manah pada. Ojar singanipun telungir kaya mangkin. Mapan sampun pranaya sira macan sika. Ipun tu kuasa marwantani kanang wanakan. Mangda lakenan pepandangan kita bersama. Pada dali. Alina cita, asuci laksana. Lawan pun sira ipun tu. Wir kayu kalian apa menawi kawisesan tu. Loh, enam pada miji lakena. Cai sisian mémé ajak makejang. Mapan suba mati macan sika. Mémé Ratna narék kuasa dini di alas Suwanadan. Jani nyai ajak makejang. Réhan nimban nyai. Dadi apa nyai bisa mongkén kawisesan nyai? Mapareng nglawan sira ipun. Kénkén ajak makejang. Saur. Lila ridwan sira ipun. Jani bangun, bangun, nyai ajak makejang. Rekang ibadah ini. Sira ipun mipraya. Kepada mengata dali ini. Bangun, nyai. Wah, apané Ratu Prasama ngrangsuk kunang busana. Ngrangsuk kunang busana kawisésan. Mangkin turi lampah sira ibun terat kenane. Apet! Baru wénten ikanang alas dana. Ibun tu ngrereh anu puja sakti mawisésa. Sarpa malu yata kinaran. Sira ibun tu mipraya. Panyentokaken ikanang kawisésan. Luir kaya-kaya ngapa menawi kawisésan ira? Natan mundur sepapak sira ibunda. Mangkelah enak kita prasama. Tuturi lampah sira ibunda. Kakadang parah kita prasama. Masaut. Wah, atangian, atangian kita prasama. Tuturi lampah sira ibun. Bangun, Nyai. Tumuju Purwadadi kanang alas dana. Segera. Alih-alih tongos saini. Dadi karengeh anu suara angawang-awang ngruwantani kanang ambara. Siapa di Birtanian Prapta ini? Ingat, Nyai. Aduh, ngepak bilang gitu. Mirip ada mesok, ada komedi. Siaga, siaga, Nyai. Oh. Menawi kala ripu, wipraya mintonaken sirat ngenane. Bijil! Ikanang Yoganda.